Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into last Twilight. We're diving into episode 10. Last week with episode 9, there were all manner of feelings. Well, anytime P.O.F. takes you to a mountain, just know that you're going to be hella emotional. So they went on this trip to see the mountain from the cover of the last Twilight book, and Mook was hell-bent on taking him because it's like, you know what, we don't know when you'll have a next time. And then they got up there and it was beautiful. Of course, they did the sexy time shenanigans the night before, but it was beautiful. And they had this whole beautiful, like, imaginary, see it with your heart, listen with your heart, not your eyes type of Pocahontas moment. And all of a sudden the colors and the rainbows came out. It was this most beautiful thing in the world. And then he's like, there's only one thing left that I want to see that I haven't seen yet. And he gets close to Mook. He's like, yes, I want this to be my last memory. I'm like, oh. And then he starts going blind again. And I'm like, no, you didn't have to take what I said as fact. I was just saying that hypothetically. Like, yes, I want to see him forever in my mind, but you didn't have to make that my last sight I could ever see. So we're gonna dive in and see what emotional turmoil they put us through. And hey guys, don't forget about that challenge I gave you guys on the community tab of my channel, where if we get the DramaLlama Twitter account to 500 subscribers by the end of the month, then I will start releasing one of my patron exclusive series here on YouTube. And if we get it to 1,000 subscribers by the end of the month, then I'll start releasing 2 of those series. So that includes His Man, Boys Planet, Fairy Magic Thailand, Vincenzo, and The Devil Judge, which are all series that I've started diving into more and more over on Patreon. When I gave you guys the challenge, we were only at 127 followers, and now we're at 280 followers, at least as we're recording that. So we're more than halfway to that first benchmark. We can do it. We can do it. I believe in you guys. I believe. Day. Maกับแม่ Again, Knight didn't have to tell her anything. Knight could have just gone out or said that they went out partying after or something. Like, didn't have to. Day. To be fair, as far as like moms in some of these series go, she's pretty calm at the moment. Yes, as far as like protective moms trying to intervene where their sons are, in regards to their sons, that was not the most emotionally intensive moment I've ever seen. She seemed kind of chill. Not that she's necessarily okay with what she saw, but she was at least calm and collected, so we'll see how this unfolds.เรียบร้อยแล้วดวงตาของคนไข้ไม่มีการตอบสนองแล้วนะครับจากผลที่ออกมาหมายความว่าผมตาบอดสนิทแล้วใช่ไหมครับหมอหมอเสียใจด้วยนะเสียใจด้วยนะครับ She's like, you said I had 3 months. What do you mean?
คือ Okay, so Milk is still in the picture. ไหนพาน้องขึ้นห้องปะ Okay. แม่มีเรื่องจะคุยกับหมอ Okay. Okay. แม่ ค่อยวันหลังแล้วกัน วันนี้เหนื่อยแล้วอะ ไหน ได้ไหมไปมึง Okay, let's see how this goes. ภาพสุดท้ายที่เดย์เขาเห็นน่ะ มันเป็นภาพอะไรอ่ะ The beautiful mountaintop. And part of my face, but the beautiful mountaintop. พระอาทิตย์ตกครับ แล้วสวยไหม สวยมากครับ เสียดายนะครับ คุณมนต์น่าจะเป็นคนได้เห็น Yes, would have been nice if you were there for his last moment too, but ตอนแรก ฉันคิดว่าเธอจะอยู่ได้ไม่นาน แต่เธอก็เป็นคนพาเดย์เขาออกมาจากห้องได้ ครับ แล้วเธอจำได้ไหมวันแรกที่เธอมาทำงานที่เนี่ย ฉันขอเธอว่าอะไร I don't, but give me a reminder. หน้าที่ของผม คือดูแลความปลอดภัยให้เดย์ครับ Okay. Yes. He's provided Day with a different kind of safety. เธอกลับพาเขาไปเสี่ยงอะการที่เธอพาเขาออกมาข้างนอกได้อะมันไม่ได้แปลว่าเธอจะพาเขาไปไหนก็ได้ Fair. เพราะยังไงเดย์ก็คือลูกของฉัน Fair, yes. ผมผิดเองครับ ผมขอลาออกครับ I don't think that's what she meant. I don't think that's what we want. But I mean, I guess you can't stay his caretaker forever if you want to embark on some sort of relationship with him. เราขึ้นไปลาเดย์เขาก่อนสิ I have feelings, but I need to see how this plays out first before I start hypothesizing. I have ideas about why this played out this way, but again, as protective mother scenes go, that was very, very chill. เดย์พี่เอง And I like it. แม่เขาว่าไงบ้างอะเขาถามว่าภาพสุดท้ายที่เดย์เห็นคือภาพอะไร พี่ตอบว่าไง เราขึ้นไปดูแสงสุดท้ายด้วยกัน แล้วมันก็สวยมาก ผ
เก็บมันไว้ให้ดีนะ It's like, what you mean? หมายความว่าไงเนี่ยพี่เอากลับไปเลย แล้วพรุ่งเนี้ยพี่มาอ่านให้ผมฟังอีก I can't. I quit my job. จบแล้วเดย์ถึงเวลาที่เดย์ต้องไปหาหนังสือเล่มต่อไป Stop it. No, he doesn't. Stop it. ไม่เดี๋ยวไม่จบ You can ask any reader. They love rereading the same shit. No, we don't need a new book.พี่เลือกแล้ว พี่ก็ทำใจไว้แล้วด้วย ตั้งแต่วันที่เราตัดสินใจจะไปกันนะเดี๋ยวเข้าใจปะ แล้วทำไมพี่ไม่คิดจะห้ามผมอะ Because I love you. มันเท่าวันเนี้ยพี่ห้ามเดย์ไม่ให้โกรธแม่ เดย์จะทำให้พี่ได้ไหม แม่คิดดีๆนะแม่อยากให้น้องกลับไปหมกตัวอยู่ในห้องอีกเหรอ ถึงเลือกทางไหนอ่ะแม่ก็เสียน้องไปอยู่ดี อย่างน้อยให้น้องอยู่ในห้อง แม่สบายใจมากกว่า You feel more comfortable. How does he feel? ขอโทษกับทุกอย่างที่ผ่านมานะครับ แม่ เดย์ แม่อยากรู้ใช่ไหมว่าภาพสุดท้ายที่เดย์เห็นนะ No, don't do it. ภาพอะไร No, don't do it. No. I mean, do it. Maybe it'll change your มัน mind. คือหน้าพี่หมอกแม่เข้าใจยังสำหรับเดย์อะเขาไม่ใช่แค่พี่เลี้ยงคนหนึ่งเขาเป็นมากกว่านั้น I mean, that should have been fairly obvious, Mama. ขอโทษครับ ฉันว่าเธอล้ำเส้นลูกฉันมากเกินไปละออกไปจากบ้านฉันซะ แม่ It's a lot to process, I will admit. But like I said, as far as this sort of situation has gone and passed with other series and whatnot, this could have been a lot worse. She is maintaining her composure very, very well. แม่จะมาคุยกับเดย์เรื่องพี่เลี้ยงคนใหม่ แม่คิดว่า โออิชิฮันนี่เลมอนน้ำตาล 0% สิ่งดีๆ เพื่อตัวคุณ
พี่เองครับน้องเดย์เป็นไงหิวยังนี่มื้อนี้มีข้าวหมูกระเทียมแล้วก็น้ำซุป I mean, you're cute, but who the hell are you? You're not Mocha. Go คุณ away. เห็นสลิปเปอร์ผมไหม เห็น พี่เห็นว่ามันดำอ่ะ พี่ก็เลยเอาไปซักให้แต่ว่าพี่ก็เอาคู่ใหม่มาให้แล้วนะน้องเดย์เห็นไหมครับ อยู่ไหนนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมมาเอง ได้งั้นพี่วางข้าวไว้บนโต๊ะนะครับ ครับ เรียบร้อยพี่ อ่ะเราไม่ต้องเอารถมาคืนกูอีกนะครับ แล้วเรื่องแกอ่ะกูจัดการซ่อมไปเรียบร้อยแล้วต่อไปมันก็ดูแลรถมันดีๆนะเว้ยลุงเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วง ขอบคุณครับพี่ นี่เห็นไอ้พอใจมันบอกกูอะว่ามึงไม่ได้ทำงานพี่เลี้ยงเหรอแล้วมึงคิดยังไงว่าจะเอาไงกับชีวิตต่อ Is your friend still hiring at that garage? เอาจริงผมยังงงๆอยู่อ่ะยังไม่รู้เลยว่ะ ยังไงก็อย่าชิวมากนะ Or is เว้ย that fine man at, Lord with the Mayor hotel Lord Mayor. restaurant still hiring? นี่กุญแจ Come on, soundtrack. มากนะพี่ เจอกันนะเว้ย สวัสดีครับ ไปนะ ฮัลโหลพี่มอก คุยได้ไหม ได้ดิ It's like I'm free for anything for อยู่ you. ตัดไปเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะพอดีพี่เลี้ยงคนใหม่เนี่ยทำสายชาร์จผมหายอะ เรื่องคุณนะเนี่ย นี่พี่ต้องระแวงเขาเลยป่ะ ไม่มีใคร Gonna fall in love with somebody else now. พูดแบบนี้เด็กอยากได้อะไร ถึงพูดไปอ่ะ พี่ก็ให้ไม่ได้หรอก ลองพูดมาดูก่อน Swear to God, if you sneak this ผม boy อ out ยาก of this ให้พี่ house. มาอยู่ข้างๆผมตอนเนี้ย คืนนี้พระจันทร์สวยดีนะเดย์ออกมาดูด้วยกันไหม ทำอย่างกับว่าผมออกไปแล้วจะมองเห็นนะ เห็นสิเชื่อพี่ นั่นไง เห็นยัง ไหน จะไปเห็นได้ไง แต่พี่เห็นแล้วนะ ชุดสีส้มกางเกงขาสั้นยืนทำหน้างง He's like, I just want to see my พี่อยู่ไหน baby. อ่ะ Oh, I hope his mama's not home. มอก ๆพี่ได้รถคืนแล้วนะ เฮ้ย แบบนี้ก็พาผมไปนั่งรถเล่นได้แล้วดิ พี่ก็อยากพาไปนะ I mean, I guess technically he is an adult and อีกไม่นานหรอก he's allowed to go out and see Okay. his friends. ยังไงแม่ก็ต้องใจอ่อน หวังว่านะ เอ้ยพี่ แค่นี้ก่อนนะแบตจะหมดแล้วอ่ะ โอเค
ฝันดีครับ วันดีครับ Your little forbidden romance. Who was honking outside your window? แม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ ก็มาทันได้ยินทั้งหมดนั่นแหละ Okay. เข้ามาในห้องเดย์ทำไมอะ แม่จะมาคุยกับเดย์เรื่องพี่เลี้ยงคนใหม่ พ่อกับแม่ทำแบบนี้ไปอะก็ไม่มีประโยชน์อะ ประโยคเนี้ย แม่ควรจะพูดกับเดย์มากกว่านะ ทำไมอะเดย์ไม่เข้าใจวะเพราะพี่เขาเป็นผู้ชายเหรอ นี่เดย์คิดว่าแม่ไม่รู้เหรอว่าเมื่อก่อนอะเดย์เคยแอบชอบออกัส Don't you mention him in this house again, please. I just got over him. เดย์แม่แค่อยากจะหาคนที่เขาดูแลเดย์ได้จริง You mean like the person who's been taking care of him the last however many พี่เขา months? ดูแลเดย์ไม่ได้ตรงไหนอะแม่ ๆ ดูแลเดย์ได้ด้วยเงินเดือนที่แม่ให้เขาอย่างนั้นน่ะเหรอ แล้วถ้าวันหนึ่งแม่ไม่อยู่อ่ะ ใครจะดูแลเดย์ I don't need your salary. แม่คิดว่าเดย์ดูแลตัวเองไม่ได้เหรอไหนแม่บอกว่า อยากให้คนอื่นมองเดย์เป็นคนปกติไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเดย์จะเลือกอะไรเองไม่ได้อะแต่จริงๆแม่เองก็ไม่เคยมองเดย์เป็นคนปกติหรอก Put it out there. The truth she may not be ready to face, เด but ย์ตราบใดที่แม่ต้องดูแลเดย์อยู่อะเดย์ก็ต้องฟังคำสั่งของแม่ เอามานี่ หาพี่เลี้ยงคนใหม่ได้เมื่อไหร่ค่อยไปเอาโทรศัพท์คืน แม่ so you said as long as you're under my care, you have to listen to what I say. So can I sign something somewhere to release me from your care, like emancipate myself, or switch care over to somebody else? Like, มึงทำอะไรเนี่ย เหี้ยร้อนเกิน well, yes, it's fire. มึงทำอะไรไหนบอกจะบ้านก็ไฟไหม้หรอก มาพอดีเลยดูช่วยกูชิมหน่อยดิ มึงยังมีอารมณ์มาทำอาหารไม่หรอวะ เอาแล้วมึงให้กูทำไร มึงก็ไปหางานทำอยู่เฉยๆแบบเนี้ยเขาคงจะยกลูกให้มึงหรอก Yes, we just saw. She won't. ไปมาหมดแล้วมึง แม่งก็เหมือนเดิมอ่ะ พอรู้ว่ากูเคยติดคุกนะ แม่งก็ไม่มีที่ไหนรับกู Did you go to ไอ้ที่รั your บกูเนี่ย friend's แม่งก็กดเงินกูชิบหาย garage? ต่อให้กูทำให้ตายนะเว้ย ก็ไม่มีทางดูแลเด Or ย์ to ได้หรอก the hot chef guy, hotel man? แต่ว่าที่ร้านกูอะเปิดรับสมัครงานอยู่นะเขาหาพ่อครัวอยู่ มึงมาสมัครดิ ไม่เอาไปทำไม Because it's กูทำนะเว้ย money. แม่กูไปทำอะไร มึงก็ลองมาก่อน อย่างน้อยที่นี่เขาก็เป็นกดเงินมึง ไม่เอาให้เขาหัวเราะดิมึง Laughed แค่ at นี้ by กูรู้สึก who? แย่จะตายห่านะเว้ย มึงเนี่ยนะ Look, บิวน้องเดย์ไปวิ่งจนเขาได้เหรียญ แต่พอเป็นเรื่องของตัวเองเนี่ย if you got friends that are laughing at you because you're a chef, you got the wrong friends. I will take a chef any day of the week. ไฟจะไหม้บ้านอยู่แล้ว
literally all you've been showcasing is your ability to cook. ได้เลยเนี่ย Hello. Oh, it's night now. I thought this was another caretaker. I'm like, oh, I haven't seen this one yet. How you doing? แม่เขาเปลี่ยนรหัส Wi-Fi อ่ะกลัวเข้ามาให้คราวหลังกูจะวางไว้หน้าห้องแล้วกันพอดีกูเห็นวันนี้มันพิเศษอ่ะกูช่วยมึงได้เท่านี้นะOkay, thank you. Thank you. Me and Mama gonna have some words. แม่เห็นใจน้องมันเถอะ ทำตามที่แม่สั่งก็พอ แต่ถึงแม่จะเปลี่ยนพี่เลี้ยงคนใหม่สักกี่คนน่ะน้องมันก็ไม่เปลี่ยนใจหรอก แล้วใครล่ะ ที่บังคับให้แม่ต้องทำแบบเนี้ย นี่คือนายผิดเหรอ แล้วถ้านายดูแลน้องได้ดีอะน้องมันจะเป็นแบบนี้ไหมล่ะ Mama, I'm feeling seeing a lot of finger pointing happening นายขอ here. โทษแล้วกัน ที่นายดูแลน้องไม่ได้อะ แม่ไม่ได้อยากได้คำขอโทษ แต่แม่อยากให้นายอะช่วยกันหาพี่เลี้ยงคนใหม่ให้ได้ Yeah, Mama and I gonna have some words. กูขอโทษมึง ช่วงนี้ที่บ้านกูยุ่งจริงว่ะ ยังไงฝากมึงดูร้านไปก่อนดิเดี๋ยวกูเคลียร์เสร็จเดี๋ยวกูช่วยดู ขอโทษ เดี๋ยวกูดูให้ที่เนี่ย ได้ โทษทีนะมึง Little fish slippers. เฮ้ยมึงแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวกูดูบัญชีให้ โอเค thank you มึงลงมาไหมวะ เอาอะไรเดี๋ยวกูหยิบให้ I don't like this glass of water being so close to this laptop. เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้มันอืดแล้วอะกูเห็นมึงไม่แดกกูเลยยกลงมา มึงเอาของกูไปแดกก่อนแล้วกัน กูแดกมึงเอง Hot, yes. ไม่ส่งไฟให้กูอะทำไมไม่เอาไปเวฟอะจะโชว์เท่เพื่อ กูไม่ได้โชว์เท่ กูชอบแดกแบบเนี้ย ที่ของกูเนี่ย เวฟจะลวกปากเลยฮะ Well, I didn't heat it up for you. กูนึกว่ามันหายร้อนแล้วอะขอโทษนะ I heated it up for myself. รู้แล้ว กูให้อภัย Okay. ทุกเรื่องเลย Okay.
I'm gonna have this low-key forgiveness session. They said, I'm not gonna give you a big scene. I'm not gonna give you any tears or nothing. I'm gonna just come down for breakfast and act like nothing happened. I forgive you for everything. Bye. ขอบใจนะมึง กูเจอพ่อแล้วนะ เขาบอกว่า ตากูเหมือนเขาอะจริงปะวะ ก็มีแต่คนบอกงั้นนะ มึงกับลูกพ่อกูกับลูกแม่ ปะวะทำไมแม่เขาโอดแต่กูอะ ก็ มึงขี้แยไง ตอนเด็กๆกับมึงจำได้ป่ะมึงชอบร้องไห้อ่ะ มึงขี้แยวกูอีก มึงมั่วแล้ว เด็กๆมึงร้องไห้บ่อย Okay, กู we can be civil. We can have a good time. ไอ้ห่า We can love each other. It's nice. ฮะ ให้กูปล่อยปะแล้วมึงไม่ลวกปากมึงแล้วไง นู่น I still don't like this glass of water so close to this laptop. อาทิตย์หน้าเป็นวันคริสต์มาสด้วย ถ้ามีแฟนไปอยู่ให้กำลังใจด้วย นมเปรี้ยวซีดี ใหม่เมจิกเบอร์รี่เย็นเจี๊ยบอร่อยจี๊ดสดชื่นไม่ซ้ำใคร โหลครับ โอ้ยพี่กว่าจะรับสายดื่มกันไปแล้วปะเนี่ย โทษทีพอดีช่วงนี้พี่ยุ่งๆอ่ะ อยู่ข้างนอกเหรอ เปล่า พี่อยู่บ้าน เสียงทีวีมั้ง เอาดีๆ ไม่ใช่ไปเป็นพี่เลี้ยงให้คนอื่นอยู่หรือเปล่าเนี่ย งั้นถ้าพี่บอกไปเดี๋ยวอย่าขำพี่นะ ตอนเนี้ยพี่มันทำงานร้านพี่พอใจ นี่พี่ก็เพิ่งรู้ว่าก่อนจะได้เป็นพ่อครัวเนี่ย มันต้องมานั่งล้างจานก่อน นี่พี่ล้างจนมือเปื่อยหมดแล้ว ยังไม่ได้แตะกระทะเลยอะ แล้วทำไมต้องปิดกันด้วยอะ Because I haven't been able to talk to you for weeks. Your mama's been keeping you hostage. พี่แค่อยากได้เป็นพ่อครัวก่อนอะพี่ค่อยมาอวดเดย์ทีเดียว เดี๋ยวรอหน่อยนะ พี่จะทำให้แม่เดย์เชื่อว่าคนอย่างพี่เนี่ย ก็ดูแลเดย์ได้ ก็ได้ I swear, if this series comes down to a cook-off between him and Day's มีเบอร์ใหม่ mama. ผมเมมไว้ด้วย ได้ดี ให้พี่เป็นว่าอะไรดีอะครับ แล้วแต่พี่เลย เฮ้ยหมอกฝากด้วยนะ ครับ เดย์แค่นี้ก่อนนะ พี่ต้องไปทำงานต่อแล้วอะบ๊ายบายคิดถึงนะ บ๊ายบาย I miss you too. Come on, soundtrack. Hey!เฮ้ยเดี๋ยว ขอเซลฟี่หน่อย แม่เขาสั่งไว้อะตรวจตาเสร็จแล้วหมอ That นะ was a quick-ass picture. Lord, he's like, wait a minute, should we take a แบบ selfie? เนี้ยมึงยังกลัวกูหนีเหรอ Like, damn, didn't even give me a chance ได้ to ข่าว pretend ว่า to ที่มึงหนี look. กูล่าสุดอะสภาพตามึงก็ไม่ได้ดีกว่านี้เท่าไหร่นะ มึงกูเบื่อข้าวแม่แล้วอะ Girl, me too. ขอแวะกินอะไรก่อนกลับเลยปะ ได้ดิ จริงเหรอ อยากกินอะไรอะ ไลฟ์หมอกปะ เฮ้ย เขาไวจัง แต่กูพามึงไปกินไม่ได้นะ แต่มีคนพาไปได้ นุ่นเบนมาแล้ว อ้
าวเดพี่หมอกมาได้ไงเนี่ย Yeah, you better be an ally ที่เรา Knight. พอใจมาตรวจคันอ่ะ โอ้ย Such a small world. อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น ก็เราโทรนัดพี่เมื่อคืนปะ Well, you are being such a great ally. Shut up. นี่มึงสองคนไปสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่ It's like, do you want to be this baby's stepfather or not? Shut เอ up. อ เรื่องนั้นช่างมันเถอะ นี่กูชมให้มึงขนาดนี้แล้วอะที่เหลือมึงเก็บงานเองนะ Yes, I'm being a good friend. Just take it and get out of here so I can work on the other brother. กูให้วีซ่าพวกมึงถึงแค่ทุ่มเดียว ห้ามเลยอีกนะ ไม่กล้านะครับพี่ ไปนะ Thank you for being a good ally. Look at that smile. Oh. ขอบคุณนะพี่ ไม่เป็นไรหรอก พี่เองก็เบื่อหน้าพวกมัน2 คนแล้วอะอยากเอาเวลาไปดูแลเด็กตัวเองมากกว่า I'm sorry. เราจะไปแผนกสุติใช่ปะ Oh, did we already make it official? Did I miss ไม่เป็นไรหรอก something? พี่ไปหาเด็กพี่เถอะ ก็นี่ไงเด็กพี่อะ Ooh, okay, then we didn't make it official. He's trying to make it official right now. Okay. You better shoot your shot, baby. เฟิร์น อ้าวไหน พาคนไข้มาส่งอะ ได้สิ งั้นเดี๋ยวพาคนไข้ไปแผนกได้เลยนะคะ ค่ะนะคะคนไข้เชิญ Rude and disrespectful. I'm very upset right now. 7 เดือนแล้วค่ะ Okay. กูฝากด้วยนะ Okay. ลูกกูเองอะ จริงปะเนี่ย You better แต่เมื่อไหร่เนี่ย you better claim this child, sir. นี่ มองไม่เห็นขนาดนี้เลยต้องมาตรวจอีกเหรอ He said I'm stepping straight into stepdaddy ให้ territory. มันอัปเดตอาการเรื่อยๆ เวลามีคนบริจาคตามมา จะได้พร้อม งั้นระหว่างเดย์รอ ก็ให้พี่เป็นหมานำไปก่อนแล้วกัน วันนี้อยากให้นำทางไปไหนดีครับบักบัก มาถามผมได้ไง พี่เป็นคนชวนไปเดทพี่ก็ต้องคิดดิ เดท คนเป็นแฟนกัน ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร Mm-hmm. ให้เรียกว่าอะไรอะเรียกว่าอะไรดีวะมันไปดูดอกมันดีมากพี่ Ooh. อินเนอร์ไม่ใช่แล้ว Ooh. จะไปไหนบอกมา เล่นแรงนะ เอ้ยเดย์มาดูเล่มนี้ มันเป็นป๊อปอัพ ลองเปิดดู นี่ เฮ้ย ตัวนี้ เฮ้ย กระต่ายวะพี่ ใช่ปะ ถูกต้องนะคะ เฮ้ย เฮ้ยเขาทำได้ไงเนี่ย เจ๋งว่ะ โอ้อันนี้อลังการมากนี่จับดูอุ้ย Aww. And on this canvas, here's a picture of an ear. พี่ว่าลูกนี้เดย์น่าจะชอบ เป็นลูกปากอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีหัวใจอยู่ข้างใน แล้วก็มีดอกทานตะวันล้อมรอบเต็มไปหมดเลย อ๋อ อืม Like I can feel you staring at me. จับเปล่าพี่ไหม มองผมเหรอ Told you I could feel it. ไม่ได้มอง คิดว่าทำได้คนเดียวเหรอ ไม่ได้คิดอ่ะ ดูคนให้หน่อยดิ There's nobody around, Mimi, nah. surrounded by an entire crowd of people. I better stop being cute.
แบบการเดียนสีชมพูไหมให้แบบไล่สีไปเลย เหมือนข้างหน้าเราจะมีเวิร์กช็อปอะไรสักอย่างอะไปดูไหม ไปดิ อ้าวน้องเดนวอกมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย What a coincidence! บอกมา พี่ปาสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ จานเหรอไม่เดย์เหรอจานอยู่ไหนอะเฮ้ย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  Love them. นี่จานทำอะไรครับเนี่ย พอดีเขาให้พี่มาเวิร์กช็อปสอนว่าลูกเป็นคนตาบอดนะ เป็นไงล่ะ เอาดีจานตอนผมตาดีเนี่ยยังเละเลยนะอ้าวลักษณะนี้ไม่เชื่อใช่ปะอยากรู้ก็ต้องลองเว้ย สนใจเปล่าพวกเราอ่ะ มีที่ว่างเหลือนะ Yes. สนป่ะ Why not? เอาดิ ไปมาว่างพอดีปะนั่งเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะให้แบบทุกคนเข้าใจคนตาบอดมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาปิดตากันอ้าวจาน นี่นะคะ ไหนบอกว่าลูกไงเอาเวลาคนเราจะชิมอาหารน่ะ ค่ะ ก็ต้องเปิดปุ่มรับรสใช่ไหม Oh, I like this kind of อันนี้ก็เหมือน painting กัน class. ก็ต้องเปิดจินตนา Just การ give me กัน the สักก่อน food. ปิดตานะ ปิดตานะ โอเค มาเบาๆเบาๆ ไม่ต้องคิดมากนะครับปล่อยเพลงมันทำงานกับร่างกายของ ตัว เรา ไปเลย ยกมือได้นะคะ Just stay in your little like 2x2 square. Don't wander too much and start running into everybody. ไหนโอ้ยยังไม่ขยับตัวเลยไหน พี่หมอกเอาหน่อย บอกเขาหน่อยดิบอกเขาหน่อย ไป Shake your body, body, move your body, body. Shake your body, body, move your ดี body, ค่ะ body. ดีค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ปล่อยตัวไปเลย Oh, okay, on. I see you. ไปไปไปได้เลยนะคะ กระดาษอยู่นี่นะ สีนี้เป็นสีชนิดพิเศษ ที่จะมีกลิ่นที่แตกต่างกันออกไป เราจะได้แยกออก Fancy. เราจะรู้ได้ไงว่าขวดไหนเป็นสีไหนอะพี่ เฮ้ย เราไม่จำเป็นต้องรู้เราแค่ดมกลิ่นสีว่ามันให้ความรู้สึกยังไงเดี๋ยวลองดมดูClean laundry. อันนี้รู้สึกสะอาด I'm trying to imagine what I would picture smelling นี่จำไว้นะ white. ว่ามันรู้สึกยังไง คราวนี้พี่ฝากน้องหมอกดูแลต่อแล้วกันเนาะ ได้ครับจาน โอเคได้ป้าครับป้าครับ ค่ะ เสร็จแล้ว ไปดูโต๊ะนี้หน่อย มา I love them. นี่ไปดูฝั่งนู้นมา Red. That could be a lot of things. That could be strawberries, cherries. That could be เป็นไง ketchup, อันนี้รู้สึกเหมือนผลไม้เปรี้ยวอ่ะ sour fruit. นึกถึงแล้วน้ำลายไหลเลยอ่ะ Okay. ให้ทายว่าสีอะไร สีเหลืองปะ I was gonna say sour fruit. That would probably jump to yellow too, like a lemon or สี something. ต่อไป Black licorice. อันนี้ดมแล้วนึกถึงพี่เลยอ่ะ ทำไมอบอุ่นใจดีใช่ไหม ชั่วร้ายไม่น่าไว้ใจ กูว่าแล้ว darling I mean, if it works, yeah, black. Oh, yes, we haven't had our Easy, hashtag Topher. product placement. สีนี้พิเศษหน่อยนะ ลองดู It's the color of honey lemon. อันนี้รู้สึกสด You ชื่น better sell สนุก this. สนุก Mm-hmm. นึกถึงแสงอาทิตย์ตอนเช้า Yes, it does. And when you take one sip, it does your taxes, it Yeah. fixes your blindness, มี it, กลิ่นเหมือนคุ้นๆอ่ะ จะไม่คุ้นได้ไง it revives your dead dog.ถ้าไม่เชื่อลองดู Y'all better sell this damn drink. ว่าแล้วเชียร์พี่นี่เผลอไม่ได้เลยนะเนี่ย ก็พี่อยากให้แฟนพี่สดชื่นอ่ะไงสดชื่นไหม สดชื่นขึ้นเลยเนี่ย มางั้นมาวาดรูปกันดีกว่า วันนี้อยากวาดรูปอะไรดีครับ พ
พี่อ้นแนะนำบอกว่าให้หาของใกล้ตัว ผมนึกออกอยู่อย่างหนึ่ง อะไร I was gonna say, I swear to God, if you paint the most เจอแล้ว gorgeous portrait of this man, not knowing what colors you got in front of you, and not knowing fully what his face looks like, ได้ดิ I'm gonna be shook. Now that would be an ad for that damn honey lemon drink. เดย์ทำไรไม่ได้ Sorry, I just want to get another feel. พี่เป็นไงอ่ะ นี่จงใจใช่ไหม ไม่ได้จงใจพูดจริงๆนี่ขอดูก่อนโดนคืนนะ Just don't get it on the clothes. อย่า ยังไม่เกินทุ่มวีซ่ายังไม่ขาดงั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งนั่นเดย์ ไม่เป็นไรพี่เรียกแท็กซี่ให้ก็พอเดี๋ยวแม่รู้อ่ะ ไงแล้ววันนี้เดทแรกพี่อ่ะเห็นปะ ขอคิดดูก่อนแล้วกัน อาทิตย์หน้าเป็นวันคริสต์มาสด้วยเขาจะให้พี่ไปยึดหน้าเตาครั้งแรกเลยนะ ถ้ามีแฟนไปอยู่ให้กำลังใจด้วยมันจะดีอ่ะ I mean, yes, it would be nice. I'll see what I can do. ไม่แน่ ถ้าทำตัวดีเนี่ยซานต้าจะไปหาถึงบ้านเลยนะ Oh. With nothing on. ไปเบ้า ไม่ ไปเบ้า ไม่รู้อ่ะ ไปเบ้า อันเนี้ยไม่แน่ ไปไหมครับ If I had a nickel for every time I said that. Y'all too damn cute. ไปด้วยยัง If I had a nickel for every time I said that. กูเอง ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือแค่ฟัง Spotify ให้เพลงที่ใช่ไปหาคุณ Aw. Honestly, pretty damn good for not knowing what you're doing, and for not being able to see. And not remembering where you put nipples, not remembering where you put paint on the canvas, what color you put where. That's a pretty good portrait. กูเอง ดีเลย มึงช่วยดูหน่อย มันอยู่ฝั่งไหนวะ I like that shirt. เป็นไงมึง ดีแล้ว มึงแม่เขาให้มาตามไปคุยด้วยว่ะ What now? I just talked to her this episode. I don't want to talk to her again. แม่เขาจัดเซอร์ไพรส์คริสต์มาสให้มึง อ้าวเดย์ Okay. มานั่งก่อนลูก ไหนวันนี้แม่บอกว่ามีอีเวนต์ไง แม่แคนเซิลเขาแล้ว วันนี้วันครอบครัว ใครก็ทำงานกันล่ะ If they'll pay me, I'll work on Christmas. It's just another ปี day for นี้ me. แม่ทำงานเยอะ ปล่อยให้เดย์ต้องเวฟอาหารกินเองบ่อยๆ วันนี้แม่เลยทำอาหารให้เดย์กินร้อนๆเลยนะ ลองจับดูสิ Merry Christmas นะลูกนะ She's trying. แต่ปีนี้เดย์เป็นเด็กไม่ดีเลยนะแม่ You were a mixed bag of tricks this year. I'll admit, but แม่ก็ทำตัวไม่น่ารักเหมือนกันอะ at least she's aware. กินข้าวเลยนะ เดี๋ยวหายร้อนหมด We'll try again next year. ของโปรดเลยนะ
ลองชิมดูสิระวังร้อนนะลูกอันนี้เดี๋ยวแม่เป่าให้ก่อนดีกว่าลองชิมดูสิเนี่ย กินเยอะๆนะลูกนะ แม่ไหนนัดเพื่อนไว้ไหนไปก่อนนะ เฮ้ย จะไปไหนวะ วันนี้วันครอบครัวนะเว้ย It's like I don't want to interrupt your little family moment y'all were having over here. เนี่ยสตูเนื้อของโปรดมันไม่ใช่หรอ It's like I remember things about you. Mama might not, but I remember things about you. คิดว่าทุกคนลืมไปแล้วว่าประตูเนื้อของโปรดไหนอะ Lord, this whole family needs some healing. มันพี่กูนะ I only said it was my favorite so that you could have some. ไหนกินข้าวกับแม่ก่อนนะนายก็ชอบสตูเนื้อไม่ใช่หรอ Yes, he does. Did you remember, Mama, or is that something that he had to come up แม่ตักให้นะลูกนะ Lord, this family needs some emotional healing. นี่ของโปรดนาย And what better way to do it than over ไหน some ลอง beef ชิมดูสิ stew? มันอร่อยเหมือนเดิมไหม You better sob into your beef stew, Mark. เป็นไง อร่อยแม่ อร่อยก็กินเยอะๆนะลูกนะนี่เดี๋ยวแม่หั่นสเต็กให้นายด้วยนะ Thank you for remembering I'm here too. Lord. มีใครร้องไห้ไปเนี่ย Knight's been having just an emotional series of meals this episode. โอ้ยลูกแง่ เป็นไงเหมือนตอนเด็กๆเลยไหม อร่อยเหมือนเดิม กินเยอะๆไหนหยิบสลัดผักมาให้แม่หน่อยสิ It's nice. If only Mark could be there too. Oh Lord, Lord, Lord. เดินเต็มปากหมดเลยเนี่ย Yes, you went in on that cake. It's like, how the hell do you do this every day? I mean, this is a sweet family moment. I'm happy that it's happening. I'm sad that Mook doesn't understand why it's happening right now in the moment and is feeling a little disappointed that his boyfriend couldn't come and see him at work, but I'm happy this is happening. เฮ้ยมองพี่กลับก่อนนะ ได้พี่ เดี๋ยวตรงนี้ผมเคลียร์ให้เอง ได้เลยขอบใจมาก ลูกพี่เขารอฉลองอยู่ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกัน วันนี้คิดมากพี่
ถ้าจะโทรมาสั่งอาหารนะร้านปิดแล้วนะครับ ขอโทษนะพี่พอดีเปลี่ยนแผนไปฉลองกับแม่อย่าโกรธผมนะ พี่เข้าใจ ไว้ปีหน้าพี่จะเป็นเด็กดีกว่านี้แล้วกันเผื่อซันต้าจะใจดีกับพี่บ้าง ถ้าซานต้าฟังอยู่ตอนเนี้ยพี่อยากขออะไรหรอ That ass. ก็คงอยากขอให้เดย์มาอยู่ข้างๆตอนเนี้ยมั้ง พี่ว่าไหมคืนนี้พระจันทร์สวยนะลองออกมาดูสิ You better use his line on him. เดย์ Merry Christmas Y'all better be cute. แม่ ผมบอกแม่ว่าจะมาฉลองกับจีอ่ะก็เลยนั่งแท็กซี่มาเองเลย แต่สงสัยผมจะมาผิดร้านแน่เลยอ่ะ มาไม่ผิดร้านหรอก ผมจองโต๊ะสุดพิเศษไว้ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เชิญด้านใน My face. A smile. เชิญนั่งครับ ฝากหน่อย นี่พี่นึกว่าจะโดนชิงไปแล้วนะเนี่ย ที่นี่เขาปล่อยให้ลูกค้านั่งเหงาคนเดียวเหรอหึ ก็ถ้าผมนั่งด้วยเนี่ย ก็จะไม่ใช่พนักงานแล้วสิ แล้วอยากเป็นอะไรอ่ะ อยากได้ฟิลดินเนอร์กับแฟนอะพอได้ไหม Yes, yes, you can. ก็ได้มั้ง เคยซ้อมแล้วนี่ Y'all did. เนี่ยพี่ทำเองหมดเลยนะ นี่พี่ลุ้นนะเนี่ย ตั้งแต่พี่ทำอาหารมายังไม่เคยโดนลูกท็อปเชฟชมสักครั้งเลยอะเป็นไร ไม่อร่อยเหรอ ไม่ A little dry, but it's good. แต่ผมว่านะ จานเนี้ย ให้ติอย่างหนึ่งเนี่ยคงมีแค่เรื่องเดียว เรื่อง ทำไมไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่ทีแรกอะหึ ครับเหมือนถ้าชอบอะก็กินเยอะๆเลยนะ แล้วเดย์ไม่ต้องเกรงอะถึงเดย์กินเลอะยังไง ก็ยังน่ารักอยู่ดี กินไปเลยไปไม่ต้องพูดมาก Come on, soundtrack.พี่ว่าพี่เข้าใจที่เดย์เคยบอกพี่แล้วอะ อะไรหรอ ก็โมเมนต์ที่มันดีมากๆ จนอยากให้อยู่แบบนี้ตลอดไปเลยก็ได้ Yeah. มันมีอยู่จริงๆนะ Yeah, it is. โรแมนติกเป็นด้วยเนี่ย นี่ขนาดยังไม่เห็นของขวัญของซานต้านะเนี่ย Oh. เฮ้ย จริงปะเนี่ย Mm-hmm. งั้
งั้นแสดงว่าวันนี้พี่เป็นเด็กดีเหรอ เป็นเด็กดีสิหลับตาก่อน Takes ห้าม off all ขี้ his โกงนะ clothes. หลับตายังเนี่ย หลับแล้วครับ ลืมตาได้ทะดา เป็นไง สวยไหม ผมเพ้นเองกับมือเลยนะ นี่ ตอนใส่อ่ะ จะได้คิดถึงผม Oh, shit. เด Damn, why y'all gotta ruin my good moment? We were having a good time. ผมเป็นคนขอให้เดย์เขามาเองครับ I mean, yes, I guess technically that is true. โรงพยาบาลโทรมาบอก เราได้ตาแล้วนะลูก Oh? She's like, I don't care about your bullshit right now, baby. We got eyes. Okay. Okay. Yes, as an emotional follow-up to like what we went through last episode, this wasn't nearly as much of a roller coaster. It wasn't as much of a emotional whiplash, and we didn't get nearly the emotional devastation this episode. So I'm thankful for that. One thing I do like is kind of the subversion of my expectations with some of these reactions in this series, or within these scenarios, because like I said, there are a couple times when it came to Mama's reaction, and even with Day's reaction, there are so many times we've seen this archetype in a series, in a movie, whatever it may be, where you have this really protective mother, super protective parent or parents, looking over this child that has some sort of handicap, whether it be physical, they can't walk, they can't see, they can't like whatever it may be. They're overbearing parents, and like, oh my God, we have to protect them from everything in the world. We have to shield them and keep them in this big plastic bubble. And anytime there's someone who comes and potentially compromises this plastic bubble, they just throw the biggest fit. They are yelling and screaming and berating and this, that, the other, and it just turns into this big blown out scenario. So what I like about how that happened this episode, they got home and Mama was there waiting for them, and it was all just very calm. Everything was calm, cool, collected, and it kind of had me on the edge of my seat, like, okay, what's going to be the tipping point? Where's the yelling going to come into the picture? Where is it going to come into the picture? And it never happened. There wasn't, I don't think, a single bit of yelling that took place during this episode. It was just adults talking calmly. They obviously, there are disagreements. We're not happy with things that are happening and whatnot. Mama sees it one way, they see it the other way, blah, blah, blah. But everything was, we never got above like a 4 or a 5 as far as volume level went. Everything was just calm. People's emotions weren't running rampant, and they couldn't, say things out of, in the heat of the moment, blah, blah, blah. None of that was happening. Everybody was just very rational and calm, and they were just having adult conversations. And I appreciate that. It is such an interesting subversion to just that stereotypical response that you would see in that sort of scenario. So, obviously Mama was not happy. She was not happy. And I could have told you that from 6 episodes ago. Like, knew that she would not be happy in this scenario. When they were going up the mountain, I'm sitting here like, oh Lord, Night's calling, hey, you got to get home. Where are you guys? Blah, blah, blah. I'm like, Lord, Mama's going to be so upset. She's going to be so upset. She's going to be so upset. I know there's so many people in the comments who are like, I don't understand why they're so worried about the mom and this, why everyone's, cares so much about what she thinks. And, he's an adult. He can make his own decisions. I'm like, I get it. I agree. He is an adult and he should be able to make his own decisions. But I can understand where that sort of
not wanting to get in trouble, not wanting to get scolded, chastised, fear comes from, because yes, she is still technically his caretaker. He is still in her care. She is responsible for him. And, nobody wants to get in trouble with their parents. Nobody wants their parents to be upset with them or disappointed in them and this, that, the other. So it's like, you don't want him and his mom to have a strained relationship. That's not something that we want. So I feel like for me, when I'm watching it, I'm like, oh, mama's going to be, get home before mama finds out. It's like, I just don't want there to be any additional strain in their relationship than there already is. But sometimes that strain is necessary because it reveals where the weaknesses are in the relationship. It reveals what needs to change. It reveals just the truth of the situation. So, yeah, I don't remember where I was going on this train. Train took a left turn. Don't remember where I was going. But I liked that we didn't go down those stereotypical routes as far as these confrontations, when everything was just very subdued and understated, and we were just having calm conversations. Even when she was talking with Mok, after they got back from the eye doctor, and he's like, yep, you're completely blind. She's like, hey, Day, take him up to his room. I need to talk to Mok. And it wasn't a screaming, it wasn't a yelling, it wasn't a, you did da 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 da. It was genuinely a concerned mother who, I think she realized in that moment, she realized the value of what Mok was doing. And I don't think she, in any way, shape, or form, she was trying to underplay the role that Mok has played. I don't think she was trying to take anything away from him or say that you haven't helped my son. That's not what she was saying at all. I think she could realize the fact that, yes, you helped my son get out of his room. You helped him see the world. You treated him like a person, this, that, the other. You helped him through all this stuff. But what did I tell you on day one? It is your job to keep him safe, to be safety for him. And I'm like, in a sense, he's provided him an emotional kind of safety, but she's like saying physically, your job is to keep him safe. And while I'm happy that he saw this beautiful mountain, he's had this beautiful last sight that he ever saw, what you did was incredibly dangerous. Took my son without the supervision that I asked you to go with him to keep you guys safe. Took him up to a mountain where anything could have happened. Granted, that's true about anywhere you go, anytime, whether he's blind or not. Like, anything could happen at any point, anywhere in the world. Could be walking across the street and then bam, Godzilla steps on you, or something. Like, anything could happen. But coming from her perspective, I asked you to keep my son safe, and you have done things that really could have put his life in danger. Reckless things. And I understand the logic behind it. I understand the end result. I understand he is okay now. That is great. And I'm happy that he's okay and he has that great memory. But this is still the case. You did this. And at first I wasn't sure what direction we were going with in that scene, because Mok jumped in and he interjected, I'd like to quit. He's like, and he wasn't trying to fight anything there. He fully understood the severity of his actions. And like he was telling Day when he was saying goodbye, like, when we decided to leave, I already made the decision. I already knew what was going to happen. I already made my peace with this. And Day's like, why didn't you try and stop me? He's blah, blah, blah. It's, because he loves him. And he's like, I needed this for you. So Mok knew the severity of what was happening, and he was prepared for the consequences. So he wasn't going to try and fight it. He wasn't going to be like, but ma'am, I did it. He didn't argue with her one bit. He took responsibility for his actions, and then he's like, you know what, I would like to quit. And in that moment, I wasn't sure if the him quitting thing and her letting him quit thing, just because of how calm the conversation, everything was going, I wasn't sure if they were kind of using that as a scapegoat for her. Like, okay, you've quit. Now I'm going to let you guys be in this relationship together, whatever.
you know, that's the hopeless romantic in me. Like, throw him a bone. Let your son have some love, blah, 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 blah. But I'm like, you know, the realist, I'm like, no, that's probably not what's going to happen. But yeah, I love the just calm nature of that whole thing. And then again, another way they subverted my expectations was with Day and his whole forgiveness of Night, you know, the official forgiveness. I'm sure he's mentally come to terms with it a long time ago, but him coming down just so nonchalantly, you know, we're having this breakfast and blah, blah, blah. And, you know, it was just said so casually over this bowl of noodles, like, it's okay. You know, the soup was hot. It's burning my mouth. It's like, sorry, I didn't realize. I thought it would have cooled enough now. It's like, it's okay. I forgive you for everything. Meanwhile, Knight is over there on the verge of an emotional breakdown. He's like, this is what he's been dying to hear for months, years, decades at this point. He just wants some love too. He wants people to, so he is like on the verge of just like breaking down emotionally, and Day is just in here. This soup is good. This soup is good as fuck. Yes. And I'm like, I love that, because there's so many times where we've seen this sort of reconciliation, whether it's between siblings, family members, parent and child, best friends, boyfriends, girlfriends, whatever, in all of these series, where it is this big moment. It's this big, and you have just this sweeping orchestra, or you have this extraordinary soundtrack behind them, and there's tears, and there's hugs, and there's like, you know, all those emotional feels where it's like it really starts tugging at your heartstrings. And here it was just such a casual, nonchalant moment. Day's just like, yeah, I forgive you everything, I guess. It's great. You know, we're happy. And then they were just back to being brothers. And it was again, just a nice subversion of the norm. So I really, really enjoyed that. I'm going to bounce all over the episode at this point. Obviously, Mama wants him to be safe, and she was taking some very drastic measures this episode. Not necessarily surprising measures, but a little over the top. And there was one point there where she was talking with Knight, you know, before Day decided to give him the official forgiveness, where she was like, you know, if you took better care of him, then I wouldn't need to do this, blah, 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 blah. And, you know, just find a better caretaker, you know. And Knight's trying to reason with her, like, it doesn't matter who we get. Do you want him to just stay locked up in his room, blah, blah, blah. And she's like, if he stays locked in his room, then, you know, at least I know where he is and I feel comfortable. I feel comfortable knowing that he's safe in his room. And I'm like, you feel comfortable, but we're not talking about you. We're talking about Day. Does Day feel comfortable locked up in this room 24/7 because you've taken away his only emotional, you know, connection, the only person who started to treat him like a human being instead of a charity case? And then that was after she stole Day's phone. So yeah, there was that whole conversation Day was having with her at that moment, where she's like, yep, I heard everything, and, you know, you can have this phone back after you've after we got you a new caretaker and this, that, the other, and just basically keeping him locked in this tower. It felt very Rapunzel-esque for a second there. I'm like, Lord, ma'am, I understand you wanting to keep him safe and keep him protected, and if you know where he is, then you feel comfortable. And I'm like, ma'am, he is still a grown-ass man. He's an adult. I won't say he's a grown-ass man, because they're all still like in their early 20s. They're still finding themselves and all that kind of stuff. But he's an adult. He's an adult, ma'am. And like, I understand you wanting to protect him and you want to keep him safe. I get it. But, oh, this is not a good look. This is not a good look, ma'am. I don't like this. So there was a lot of sneaking around and sneaking phone calls and whatnot that needed to be done in order to get them to, you know, have interactions this episode. It's almost like they're in high school again, sneaking around,
sneaking out the house to, so their parents don't find out. Felt very reminiscent of that sort of thing. But when they were together, they had beautiful, cute moments, as they always do. The second that Day realized there was Mulk in the hospital, when he was coming out of his appointment, his face just lit up. Every time he smiles, I look at him like that smile. It melts my heart. He's precious. I love him. Oh my God. And we got to have a big shout out to Poor Jai and Knight for arranging this get together. Speaking of Poor Jai and Knight that I've been shipping together since like episode 2, Knight better come out here and just claim this child as his own, sir. Like, I don't know if he realizes the large responsibility that he's like putting on himself, putting on his shoulders. And I don't know that he was actually saying that just because, he's like, yes, this is my child and I want to be in a relationship with this woman, or if he was saying that to the nurses so that they knew, please take good care of this because, my family got money. We're important, but, kind of using that family name. Please take care of my child just to make sure that she got the best care and whatnot. Don't know. But sir, that is quite a bold, he was making a lot of bold statements in that scene. I'm like, Lord, sir, you get one bit of forgiveness and all of a sudden, bam, you out here shooting your shot all over the damn place. My goodness, sir. But I loved it because, again, I've been shipping them together. And you could see her, like, start to feel some type of way. She's like, oh, who's your girl? Where's your girl? Oh. And then he's like, there. And then the nurse pops up and she's like, oh, well, fine. Fuck this shit. But then, behind, once she's gone, he's like, please take care of her. She's very important to me. I'm like, you better take care of this girl. I don't know how mama gonna feel about you bringing home this broke, poor, pregnant girl and talk about, hey, mama, this is my new girlfriend. I feel like that's a conversation that's gonna be interesting. I would love to see that take place. But, still, I enjoy it. I love it. It's heartwarming. Oh, Lord. Then what else? Muck started working at the restaurant. He wants to prove himself to Day's mama and say, hey, I can take care of him, because apparently that's what you need. In order to let him date somebody, you need to prove that we got money. So I'm like, okay, I will prove to you that I can make money and I can take care of your son. Even though I've been taking care of your son all these months, still, I will make money so you can see some zeros in my bank account too, and that'll make you happy. So yep, he's working at this restaurant and he was having his first day of actually being the chef, and he was hoping to get Day there to support him, and that was the initial plan. But then Day's mama pulled a switcheroo. Was like, hey, I made you this special Christmas dinner, and it was just emotional healing over food. They seem to, I won't say they've patched everything up. It's that'd be far too simple of a fix for this one meal to patch everything up, all their issues. But they seem to at least emotionally heal some of the rift, some of the pain and misunderstanding that they've had there. And then Knight also got that emotional healing. Like, Lord, every meal Knight was having this episode, he was just bawling. Mark has been acting his ass off. Jesus. And yeah, it was a very nice scene. It was a nice scene, and Day was still able to make it to the restaurant, and they were having their nice little date night there, and it was cute. And then Mama walked in. I'm like, damn it, we were just having a good moment. Why y'all gotta fuck shit up? Why couldn't you just let me have this moment, Jesus? And then he's like, I asked him to come here. It's all my fault. I'm sorry. And I'm like, damn it, she's not gonna let y'all see each other ever again, Lord. And then it's like, nope, we got good news. You got eyes. We got eye donations. You go see, baby. And it's like, oh, okay, this is good news. Okay, plot twist. The episode actually didn't end badly. This is a plot twist. Let's go. So yeah, it's interesting. I know there are a lot of people since episode 1, in my comment section at least, who have gone the route of, hoping that Day doesn't get his vision back by the end of this, just because they feel like it would be maybe a disservice to the story and disservice to the realism that they're presenting. Because, not everybody
Not everybody who goes blind gets a transplant. Not everybody successfully gets their eyes back and this, that, the other, gets their vision back. And they felt like it would be just a great way to ground this in reality and a great way to show how Day can persevere and come to terms with his blindness and live his life in spite of his blindness, and show that growth, that maturity, that strength that it takes to get through that sort of thing. And they felt like giving him his vision back at the end would be kind of like a little bit of a cop out, like, okay, well, here you magically get it fixed. And then I know there's the other part of the camp, because I'm straddling that fence where sometimes I want them to just stick straight to this sort of realistic life thing that could happen, and then there's the other part of me that's like, give them a happy ending. They took all these selfies. I want Day to see the selfies they took. So there's the 50-50 in me. Like, either way, I'm sure I'm gonna be happy with however the series chooses to end, because yes, they got an eye donation now. There's still 2 episodes left. There could still be that episode 11 stinger just waiting for you. Maybe he gets the surgery and the eyes don't take. It could be like a kidney and any other body part where, body might reject the implant or might reject the replacement, and, maybe he won't get his vision back. Maybe he got a donor and they'll do the surgery, but it won't be successful. Or maybe it'll be successful momentarily, and then, a couple weeks down the line, he loses vision again. I don't know. I don't know what direction they're going to go down and how successfully he is going to get his vision back or not. I don't know. I'm sure I'll be fine with whatever outcome they do come up with, because the storytelling has been fantastic thus far. And whatever outcome they choose to go with, it'll probably be handled very well. But yeah, we'll just have to wait and see. But this was a good episode. I liked it. And I mean, I've said that about every episode, so it's nothing new. But I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. Stranded here, stranded here, stranded. Stranded here, stranded here, stranded. There was a time we had